Enw fi Gareth a dwi'n gweithio i Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Cyn i fi gadael ysgol Ystradau, oedd yn dad yn plwmwr, a ges i siawns i gweithio yn dad ar amser gwyliau. Penderfynais i bod gwaith SAR yn rhywbeth o'n i moyn wneud ar ôl gweithio gyda SAR yn yr amser ni. Joyous i y siawns i gweithio â pobl wahanol, gweithio â pobl bod ar y pryd o'n i ddim yn academaeth, o'n i wedi penderfynu bod fi moyn mynd mewn i rhywbeth le o'n i'n gallu datblygu sgiliau wahanol, sgiliau falle gyda'n dwylo, ond hefyd sgiliau personol hefyd yn delio â pobl. Nes i dechrau gwaith mewn cwmni fach, allan o Llyngenech yn Sir Gar. Datblygus i yn diwydiant, nes i weithio i cwmnïau o wahanol maint, cwmnïau bach SME a hefyd cwmnïau fawr hefyd. Ers ni, dwi wedi datblygu trwyddo a hefyd dysgu. Nes i dysgu yn Coleg Sir Gar, a nawr yn gweithio yn Prifysgol, yn gweithio i'r diwydiant i symud technoleg mewn i'r diwydiant a cael y cwmnïau defnyddio hwnna fel rhan o pob dydd. Un rhan o roi cyngor i rhywun i mynd mewn i adeiladwaith bydd fe, mae adeiladwaith felly agor drwsau. A mae y cyfleoedd yn adeiladwaith dyw pobl ddim yn gweld. Gyrfaoedd digidol iawn yn adeiladwaith nawr. Mae pobl yn meddwl bod adeiladwaith yn gwaith SAR, gwaith brics, plwmob, son yn gweld y gyrfaoedd falle mwy digidol a mwy arloesol. Un o'r pethau mwyaf cyffrous yma gyrfa fel mae'r diwydiant yn newid. Mae'r diwydiant yn symud yn glo iawn a i cadw gyda'r symudiant yma, mae rhaid i fi dysgu lot. Mae rhaid i fi datblygu'n hunan a hefyd datblygu technoleg sydd dan hefyd. A mae un o'r pethau cyffrous dyw un dydd ddim yr un peth. Ond cyffrous gyda fi ar y funed hefyd i gweithio dy diwydiant i weld nhw yn datblygu unen, so dod â technoleg newydd mewn, gweld sut mae'r busnes yn gallu gwneud well product neu falle well proses. Dwi'n meddwl bod y iaith Gymraeg wedi bod yn bwysig i fi. Un o'r pethau pam o'n i ar seit yn 16, oedd yn helpu fi i sgwrsio, helpu fi i gweithio gyda'r bobl oedd yn y diwydiant. Mae wedi helpu fi yn diwydiant addysg, ble fi wedi gallu dysgu myfyrwyr yn yr iaith Gymraeg hefyd. Ond nawr to, gweithio dy diwydiant, ni'n gweithio gyda llawer o diwydiant yn Sir Gar, a mae'r iaith Gymraeg yn bwysig i nhw. Mae'n helpu fi sgwrsio dan nhw, torri'r barriers lawr a bod fwy cyfforddus.